Hai guys, selamat datang di YouTube channel saya. Di video kali ini saya ingin berbagi ke kalian tips cara membuat tulisan mengetik sendiri di aplikasi KainMaster. Kalau kalian penasaran, jangan lupa nonton sampai habis ya. Pertama-tama kalian ketuk icon plus di sini, terus kalian pilih rasio yang 16/9. Setelah itu kita pilih latar. Setelah kita pilih latar, terus checklist, kita tarik ke sebelah. Kita buat latar ini memanjang, kira-kira durasinya itu 8 lah ya. Atau begini saja guys. Terus checklist. Setelah itu kita tindih lapisan teks. Kita tulis contohnya cara membuat pilih, kita perbesar. Di sini kita pilih animasi masuk. Kita pilih huruf demi huruf. Kita atur. Setelah itu kita checklist. Setelah itu kita tarik kira-kira di bagian sini. Kita tambah lagi lapisan, terus teks, tulisan bergerak. Pilih, kita perbesar. Sampai ke tadi ya guys, kita pilih animasi masuk, terus huruf demi huruf, terus kita atur. Oke. Kita lihat dulu ya guys. Oke, sempurna. Setelah itu kita tambahkan audio. Di sini saya akan menambahkan suaranya. Karena di sini audionya pendek guys, jadi kita tambah lagi. Di bagian sini ya guys, kita tambah lagi. Terus centang. Kita putar ya guys. Oke guys, jadi begini dia video dari aku. Semoga bermanfaat bagi kalian. Bye.